on va tourner là, on va faire demi-tour, on va remonter ce que c'est bluffant, hein, après si je suis en dynamique. Le sport, ouais. Déjà vous avez on a l'échappement qui change un peu, la voiture est plus dure. Oui. Et puis, Vous avez entendu l'échappement? Là on entend le coup de gaz. Ah non mais c'est démoralisant pour les autres marches, je vous le dis tout de suite. Là où on est, on est à 5-6 sur une 9, on va rajouter 2-3 points sur une voiture qui ira de 3000 km. De sécurité pour pas faire de bêtises en fait. Mais c'est surgent dans l'accélération. Si vous repreniez votre voiture, vous verriez possibilité. Exactement. Même en D, si vous avez envie de prendre les commandes, hein, vous avez les palettes sur la voiture, oui. Sur les deux. Oui. Donc vous avez quand même la priorité si vous voulez, sur l'action. Hein. Comme on est en mode dynamique, rétrograde à des régimes virils. Quoi. Passe les rapports assez vite. Ouais. C'est vrai que sur les R8, on a c'est la même mécanique. Ça y est, le 0 à 100. Comment? Même mécanique, même boîte de vitesse sur les R8. Hein, donc, si vous passez discrètement en mode confort, sans avertir la population, les gens en voient à peine. Vous voyez. Par contre, une R8, une Porsche, une Ferrari, j'en parle pas évidemment. Ça passe peine aperçu. Voilà, on sort là. Stop jusqu'en haut. Mais vous mettez sur... ouais, pour entendre. Ce moteur qui nous fait plaisir. Ah ouais, ça fait aussi. Monter jusqu'à 8000. Ça fait partie du plaisir, hein. Si s'il n'y avait pas ça... Je suis en automatique là. Ouais. Voilà, easy braqué à fond, complètement. Je me mets juste à côté de l'autre. À côté de l'autre.